Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Food and Agriculture Industries in Suriname na a langa nen fu a bakba kompania di un sabi moro bun leki FAI. Bun langa ten a no ben go bun nanga a kompania disi, ma now te den kisi rapport ala sani blow bifo a ben redi gevaarlijk. Freida di psa de den pristeri presidenti Chandrikapersad Santokhi den marki di den doro èn a gro di den e gro. Owktu ministri permanent Sewdin fu kweki, prani nanga fisitori ben de e arki fa a sani e go. Direktoro fu FAI Permila Bisunbar taki a wani tak' a kompania mu drai sondro fu kisi moni fu granlanti ete. Mama banyi fu Sranan e ferwakti taki na a yari san un de now ya so a ekonomia fu wi kondre sa gro nanga 2.3 prosenti. So un kon yere fu direktoro Domini fu monitori nanga ekonomia afersi, wan pisi fu mama banyi. A taki a koers no e degedege moro now ya so, ma a swaki, a fundamenti disi swaki ete. A mama banyi e du ala sani fu a ekonomia no sekiseki degedege tumsi furu moro. Direktoro Domini pristeri den marki te nanga now san den doro na ini wan nyunsuman kon makandra fu mama banyi. Wegenautoriteit Sranan di na wan wroko anu fu a ministeria fu OW e go nanga langa te un e taki abra tapu olo ini prenspari pasi nanga seti den kon baka leki fa den mu de. Te nanga now dan den moro takru pisi ini strati fu wi mama foto seti kon. Freida di psa de dan ministri Nurmohamed dongo go na Washingtonstraat na Benispark fu go luku fa a wroko e lolo drape. Owktu direktoro fu Wegenautoriteit Suriname ben de na ini a tere fu a ministri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.